Pinky Rose et aujourd'hui je vais vous montrer comment l'avion avance ou plutôt vole. Donc on va commencer ici. Quand l'avion avance, on appelle ça la poussée. La poussée, c'est les moteurs qui poussent l'avion vers l'avant. Après, en arrière de l'avion, ça s'appelle la traînée. C'est la friction dans l'air. On a aussi la portance. La portance, c'est les ailes qui poussent vers le haut. Après, on sait que l'avion, c'est lourd. Et en plus qu'il y a des personnes qui s'assoient dedans, c'est encore plus lourd. Donc, la portance aide le poids qui va pas juste tomber. OK, bon maintenant, je vais aller chercher l'avion que j'ai créé. OK? Comme j'avais dit tantôt, notre moteur dans cet avion, c'est la corde. Okay. La corde que vous pouvez voir. L'élastique en fait, pas la corde, l'élastique. L'élastique. Donc ici, on a l'aile, pas l'aile, mais l'hélice qui, qu'on tourne. Donc je vais vous montrer si la poussée, la poussée. Si on laisse l'avion comme ça, puis on la laisse tomber, elle va juste tomber. Donc, en fait, faut la pousser. Il y a une puissance, faut qu'on la pousse. OK? Donc, quand on la pousse, elle va juste mettre ça, comme ça. Mais si on prend l'hélice, puis on la tourne du sens horaire, elle va pouvoir voler. Maintenant qu'on a fini de la tourner, on va voir qu'est-ce que ça fait quand on la lance. Mais bien sûr qu'on a besoin de pousser l'avion pour qu'elle vole. Bon, c'est ça. Merci de m'avoir écouté pour le moment. On vous revoit tout de suite. Bonjour, maintenant on va parler de l'air. L'air sur le dessus se déplace plus vite. Il crée donc une succion vers le haut et aide la portance. La succion, c'est une aspiration vers le haut. Les petits tourbillons, c'est la turbulence. L'air en dessous de l'aile, c'est l'air qui frappe sous l'aile et aide à la portance. Maintenant, pour la conclusion, pour faire voler un avion, tu as besoin de la portance qui aide la gravité, mais surtout, faut qu'il y ait la poussée qui aide en fait les moteurs de s'avancer, de pousser. Et aussi, tu as besoin le poids pour compenser la portance. Merci de m'avoir écouté et n'oubliez pas de faire un thumbs up et de liker cette vidéo. Aussi, si vous voulez plus d'astuces, abonnez-vous. Je vous aime. Bye!